Maun-alin, biin-feton, inan-aman, ouvintes, telespetadores no doben sarani sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Husi Estúdiu Sentrál Bebora Dili, hamutuk fali ho ha'u ita-boot sira-nia belun, Padre Abito Brite, iha programa Haburas Vida Espirituál, ba edisaun 279, iha kanál GMN TV no Rádiu Nasionál, FM 101.1 megahertz. Belun doben sira hotu, dezeju loron solok ba ita-boot sira hotu iha loron kmanek ida ohin. Maluk doben sira hotu, ohin ita hakat ona ba to'o iha domingu 10 tempu baibain, ka tinan litúrjiku B nian. Leitura sira ohin aprezenta mai ita pontu tolu atu ita bá reflete hamutuk ho ninia pontu prinsipál, mak sé loos mak ha'u-nia belun. Maluk sarani doben sira hotu. Primeira leitura, livru Génesis, iha kapítulu 3, versíkulu 9 to'o 15, aprezenta mai ita dezobediénsia ema uluk nian, katak Adão ho Eva. Husi sira na'in-rua nia dezobediénsia, salan mai tama iha mundu. Segunda leitura, São Paulo ninia karta ba ema Korintu sira, hodi aprezenta mai ita. Paulo dehan, ha'u fiar, tan ne'e ha'u ko'alia. No iha terseira leitura, Evanjellu, São Marcos Evanjelista aprezenta mai ita, iha kapítulu 3, versíkulu 20 to'o 35. Jesus ko'alia, i ema eskriba sira dehan nia ema bulak ka fora de si. Ouvintes, telespetadores, biin-feton, inan-aman, no maun-alin sarani doben sira. Sé loos mak ha'u-nia belun? Pergunta ida ne'ebé kle'an atu ita bele reflete hamutuk iha domingu 10 tempu baibain nian. Belun ida ne'ebé besik ita. I belun mós la'ós hirak ne'ebé besik ita. Pergunta ida, Adão ho Eva ita-nia belun ka lae? Konserteza ita ninia belun, tanba sira na'in-rua ilas Maromak nian. No haktadak hatutan ba ita ilas Maromak nian, tan ne'e sira na'in-rua ita-nia belun. Maluk doben sira, husi belun na'in-rua ne'e, Adão ho Eva, ema uluk ne'ebé Maromak halo ho ninia liman rasik. Livru Kriasaun ka livru Génesis haktuir mai ita, liuliu iha kapítulu 3 ba oin. Belun doben sira hotu mak Kristu hadomi. Dezobediénsia Adão ho Eva nian, salan mai tama iha mundu. Tan ne'e, Maromak halo ita ema, buat hotu-hotu ne'ebé moris iha rai, iha lalehan. Mesak furak no kmanek. Maibé ida ne'ebé furak no kmanek i kmook tebes iha Maromak ninia futar matan mak ita ema. Kria feto ho mane. No feto ho mane ida-ne'e, Maromak tau ba sira na'in-rua dignidade ida. Dignidade ida-ne'e hakuak ho liberdade ema ka umana nian. Tanba sira na'in-rua dezobediénsia, moris hakat liu, liuhusi barreira, ka ultrapasa tiha husi liberdade ida-ne'e, ikus mai salan mai tama iha mundu. Salan mai tama iha mundu, la hela de'it ho ita nune'e, maibé iha ida ne'ebé mai atu gia ita sai husi salan ida-ne'e, mak Jesus Kristu rasik. Ouvintes, telespetadores, no maluk sarani doben sira hotu mak Na'i Jesus Kristu hadomi imi. Maromak tau liberdade ba Adão ho Eva atu nune'e hakiak sira na'in-rua iha mundu ida-ne'e. Maromak fó ba sira na'in-rua to'os ida ne'ebé furak tebetebes. Iha to'os ne'e nia laran iha ai-horis lubuk ida. No ai-horis hirak-ne'e iha tahan matak, iha foufoun ne'ebé furak no kmanek. No Maromak husik ba sira na'in-rua liberdade atu tau matan, kuida ba ai-horis hirak-ne'e. Kriasaun hotu ne'ebé Maromak tau ba sira na'in-rua nia liman laran. No Maromak promete ba sira na'in-rua ho liberdade ne'ebé sira na'in-rua iha. Ai-fuan hotu-hotu bele han, ai-hun hotu-hotu imi bele besik, imi bele hamahan an iha ai hirak-ne'e ninia mahon. Maibé ai-fuan ida iha to'os klaran labele han ninia fuan. Kona de'it mós labele. maluk doben sira hotu. Maromak fó liberdade, dignidade ba ita ema, maibé Maromak mós tau buat hirak-ne'e ho ninia limites. Tanba Adão ho Eva ninia kapasidade ida-ne'e ne'e dala ruma la'o no sees husi sira na'in-rua ninia hakarak naturál ho Maromak nian, mak ikus mai monu ba pekadu. Tanba ne'e, Maromak, wainhira kuandu tau hela sira na'in-rua, Maromak hakat mai hodi bolu: Adão, ó iha ne'ebé? I Adão ho ninia simplisidade haraik an, nia dehan: Na'i, ha'u rona ita lian, ita bolu ha'u. Ita ain nabutu iha to'os laran. Ha'u hakfodak, ha'u ta'uk, ha'u moe, ha'u subar an tiha, tanba ha'u isin-tanan. Maromak diretamente hatene saida mak Adão ninia hakarak. No Maromak dehan: Adão, sé mak fó hatene ba ó katak ó isin-tanan? Ó keta han sala ai-fuan ne'ebé ha'u bandu. Ho haraik an, ho simplisidade fuan nakraik nian, Adão dehan: Ema ida ne'ebé Ita-Boot haraik mai ha'u, nu'udar ilas ida Ita-Boot nian, ruin sorin no sen-sorin husi ha'u-nian, nia mak fó ai-fuan ne'e ba ha'u hodi han. No Maromak la nonook de'it iha Adão, Maromak husu ba Eva: Eva, sé mak haruka ó han ai-fuan? I Eva ho ninia karénsia, ninia frakeza, bele dehan katak ho ninia kapasidade ne'ebé natoon, nia dehan: Kriasaun ne'ebé Ita-Boot halo mós iha husi ita liman, liuliu samea. Nia mak fó ai-fuan ne'e hodi ha'u han. No ha'u fó tutan ba Adão, ikus mai monu ba pekadu. Belun doben sira hotu, Maromak tane aas dignidade feto ho mane nian, hodi dehan ba sira na'in-rua: Imi na'in-rua kuidadu buat hirak-ne'e. No Maromak dehan ba samea: Ó sei hetan malisan. Ó sei dolar de'it iha rai no han rai-rahun. Ó buka haka'as an atu tata feto nia ain-tuban. Maibé feto sei lori nia ain-tuban hodi sama ó. Ó sei funu maluk ho feto no feto ninia oan sira. Ouvintes telespetadores no maluk sira doben sira mak Kristu hadomi. Ho hahalok hirak-ne'e, samea bosok Eva ho Adão, ikus mai sira na'in-rua monu ba sala. No ida ne'ebé sama samea ninia ulun mak feto. Feto ida iha Testamentu Tuan ne'ebé Eva, transforma iha Testamentu Foun, Eva foun mak Maria. Maria sama samea ninia ulun. Wainhira kuandu feto ida atu partus, samea dragaun loke ibun atu han. Maibé ho Maromak ninia grasa, nia la konsege atu manán. Maluk doben sira hotu, ne'e mak primeira leitura hakarak aprezenta mai ita dezobediénsia ema uluk nian, Adão ho Eva. Ho ida-ne'e pekadu tama mai iha mundu. No pekadu ida-ne'e ita bele hetan ninia salvasaun husi grasa batizmu, husi naran Santíssima Trindade. Belun doben sira, ho nune'e hodi lori ita ba iha segunda leitura, iha São Paulo nian. São Paulo dehan: Ha'u fiar, tan ne'e ha'u ko'alia. São Paulo radikál tebetebes hodi dehan ba ema Korintu sira: Ha'u fiar, tan ne'e ha'u ko'alia. Ha'u ko'alia kona-ba Kristu. Kristu ida ne'ebé mai atu halo ema hotu sai husi sala ninia atan. Tan ne'e, ita iha obrigasaun atu haburas an hodi fiar, hahi'i no fó glória ba Maromak. Ida-ne'e mak São Paulo hakarak lori ita. No São Paulo dehan, buat ne'ebé haree husi liur, liu lalais de'it. Buat ne'ebé horik iha ita-nia laran, metin ba nafatin. Ida-ne'e mak ita ninia fiar loloos, ne'ebé ita fiar iha Jesus Kristu. São Paulo dehan, terus mundu ne'e nian, loron ida sei lakon. Terus mundu ne'e nian, loron ida sei hotu. Ita sei haksolok ho Maromak. Tanba buat ne'ebé Maromak fó, liuhusi Jesus Kristu. Tanba Maromak hadi'a hela fatin ba ita iha lalehan, atu ita bele horik hamutuk ho Nia. São Paulo dehan liafuan ida-ne'e tan, buat ne'ebé haree ho ita-nia matan, liu lalais de'it. Buat ne'ebé ita la haree ho ita-nia matan, horik ba nafatin. Ida-ne'e mak ita-nia fiar. Roupa sira ne'ebé ita hatais mundu ohin loron, loron ida sei rahun. Telemóvel ne'ebé di'ak no furak, kmanek, canggih, loron ida sei rahun, sei lakon husi ita-nia matan. Buat ne'ebé la lakon husi ita-nia matan hodi la'o to'o rohan, mak ita-nia fiar, fiar iha Jesus Kristu, fiar iha Maromak ne'ebé halo ita moris iha mundu. Belun doben sira hotu, Ho nune'e, ita labele hadook an husi Maromak, prepara ita-nia an atu haksolok iha reinu lalehan. Ho nune'e, horik-fatin ida ne'ebé labele halo ho ema nia liman, maibé halo ho ema, ho Maromak ninia kbiit. Tuir sasin Evanjellu, Jesus Kristu dehan, nia hanorin ba ema eskriba sira, ema dehan nia fora de si. Tanba nia hanorin buat ne'ebé loos, ko'alia loos ema dehan buat ne'ebé bulak. Tanba ne'e, nia aprezenta daudaun hanesan ne'e ba ema eskriba farizeu sira, Jesus nia inan ho maun-alin sira hakbesik ba, ema dehan ita-nia inan ho maun-alin sira iha li'ur. Jesus Kristu dehan liafuan ne'e, sé mak ha'u-nia inan, sé mak ha'u-nia maun-alin. Ida ne'ebé ha'u-nia inan no ha'u-nia maun-alin loloos, mak ida ne'ebé rona Maromak nia liafuan hodi moris tuir. Ohin, Jesus Kristu konvida ita atu sai inan ida, maun-alin ida iha Jesus Kristu iha reinu lalehan. Mensajen ba ita iha loron ohin maka ne'e, ita moris iha unidade, ita presiza tulun malu. La'ós haree ba raan nian, maibé haree ba forma espíritu ida Maromak nian. Kontra espíritu, ita sei la hetan perdaun iha ita-nia moris. Ho nune'e, ho fiar lori ita ba moris rohan-laek. Fiar la halo ita sai atan iha ita-nia moris loroloron. Amen.